Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Back to another episode ya TVB podcast. Takulandirani nonse lero tindi muntu amene naye pano Lyton Mangochi kuti tikambirane naye kuti agenda 2063 agriculture mining ndi na urbanization ndizina zotero rule of law Malawi kuno ndi matariffs mene zikuyendera ndi economy inflation ndizina zotero kuti zikuyenda bwanji nangati ngatani. Ine ndi Noel Lipipa amene ndimakhala nthawi zina pampando kukonzera program. Lero tachita mama ikunena kuti tindi mlendo wathu Lyton Mangochi amene kundziwa Lyton Mangochi osasowa munthu oyipa pa chilungamo amene amafotokoza zinthu mmene zilili. Lyton Mangochi takulandirani. Zikomo kwambiri. Inaso ndikukondera kuti tsiku la lero mandipasa mpata kuti tikhale pa program ya podcast iyi kuti titambasule ziwiri zitatu kaya ndi zinayi zimene zimangengeje mu nkhani ya lero. Tikuti tindi Malawi agenda 2063 imene anthu ena akuluakulu amene akuyendetsa mu 2063 sizakhana koma zochitika zawo zapano zimakhala zachibwirikiti. Mu agenda 2063 muli zinthu zikuluzikulu zitatu. Yes. Mapillars amene akumacha. Yeah. Pillar la yoyamba ikukamba za ulimi. Yeah. Pillar la chiwiri ikukamba za migodi. Yes. Ina ikukamba zonena kuti town tipange town yabwino ndi tourism yabwino. Yes. Nkhani ya ulimi kumalawi kuno mukayona ikuyenda bwanji? Ine nkhani ya ulimi imandimvetsa chisoni kuti kumalawi kuno tili ndi vuto. Ulimi umene Mulungu anatipatsa mwayi okhala ndi mazonsezi amene anzathu mayiko ena amachita kukatengera patali ndi kubwera kuno. Mukati kuona kwathu kukalonga kuti nyanja ikuchokera kukapolo Lake Malawi ikutsetsereka mpaka pa Mangochi pampondasi paja ikuzabereka river ya Shire kumapita mpaka kulowa uko Msanji. Koma ngati mwende mbali mwa madera amenewa mchigwa cha nyanjachi ndi cha Mtsinje mupeza kuti anthu amayimba nyimbo ya njala. Ndiye kumazifunsa kuti tsono akuluakuluwa akamati agenda ya 2063 chimene aonetse kuti li kusafika 2063 tikhala ndi mbiri yakale pankhani ya mavuto a njala ndiitiyo. Ndi chifukwa chaketu tikunena kuti nyanja yathu mitsinje zathu timazitenga ngati ndi maluwa decoration ya dziko lathu osati kuti tizipangira kuthana ndi mavuto amene akuyenera kuti tisamalirezo. Pano njala ndi ikuchuluka yadzaoneni madzi ndawo muti tikungoonongawo decoration decoration. Ndikumpa kuti mayiko ina mafuna madzi awo ndanchero kuti vinapedze madzi a fresh ngati amene kukoka mapaipi nthawi zinawo chimachinji chimene chimatotsa madzi mchere process yodula kwambiri koma ife Mulungu chicho sanatipasa. Imeneyo 1. 2 kuti munthu ulime timafuna ukhale ndi fertilizer and fertilizer akhale pa mtengo wabwino. Yeah. Ukhale ndi mbewu zoti uyike zikhale pa mtengo wachani mtengo wabwino. Ife mmene ndimalamula mmene ndimachoka mboma 2019 fertilizer thumba linali 17,000. Yes. Lero wiki inayokha kuyambira Monday fertilizer anali 148. Mmene tikuyankhula pano fertilizer ali pa 159. 1 week fertilizer wakwera ndi 11,000. Kodi mulimi panopa tinganene kuti angapange ulimi wa mtundu wanji kuti apindule nawo malingana ndi kutengera kuti chakuno tizakhala kuti tifati mange ulimi wanthirira. Ulimi wanthirira ufuna fertilizer ndi ma input. Yes. Panopa munati tizakhala kugwiza ntchito madzi amene Mulungu anatipatsa ulere. Ulimi ungapindule? Tine ndichoka kunena kuti mwati inu mu 2019 fertilizer anali 17 something thumba. Yes, 50 kgs. Lero thumba lomwe lija likugulidwa 159,000. Mtengo wa lero wa Friday like 159,000 kwa thumba. Ndi pamene
agenda 2063 yofunika kuiunikira kwambiri. Mwamwayi tikupita kuzisapo pa 16 September kunena kuti titaso kuyesa mwayi wina, chifukwa mukati mukumbuke kubwera kwa agenda 2063 ndi vision yatsogoleri andale osati nkhani yokhazikika chimene munachita pasi kapena chinachitidwa pasi ku parliament. Imangokhala ngati ndi podium sweet talk. Chikhala zimene zili serious za ulimizi ndi zinthu zochepa zimene zingapangitse kuti ulimi ukhale success. Tili ndi mwayi okuti anzathu maiko ena amakongoza matrakta, amakongoza mapampu, zimapampu zezoti za mphamvu kumpasa mulimi mmodzi umosadiwa chinthu ichi uchigwiritsa ntchito 5 years ukupereka pang'ono pang'ono. Ndiye kuti phindu limene azipindula nalo kuchoka mmakina aja opopa madzi aja achita seto mungole yonse koma kunoko zimenezo zilipo. Anali masompenya ka bingu malemu bingu wa Mutharika mzimu wa use mtende kuti sindikufunanso anthu azilima ndi makasu, ndikufuna anthu azigwiritsa ntchito matrakta kulima. Ndipo ndikukumbukira ndithu kuna akuluda matrakta angapo amene amenera kuti anthu apasidwe, koma zinapezeka kuti anthu ambiri amene atenga matrakta amene even famu imozalima angokasunga kwina kwake mpaka lero boma lidatilondoloze matrakta achalipo angosungidwa ngati chiwerengero cha chuma chawo osati chothandiza community. Chifukwa chikhala trakta layo ina ikugwira ntchito mu zinthu zoyenerera zimene anatengera, ndiye tikudera kumeneko bwezi kupezeka ka job creation. Wina wake wakumudzi bwezi akupita kwa bwanawo ndikumanga tatizira kusosasosa nawo kudzera mutrakta koma kumalawi andale akuononga zinthu chifukwa chokuti amafuna tizilambira kulambira. Mwina zimenezo ino MP ngati ino MP pepani ndikungofanizira chifukwa programu simundiyankhulani ngati ino MP ayi, koma tiunikirane dziko pa nkhani ya ulimi. Tikati tichite liko kumbuyo nthawi yakamudzi maprisoners sankasaukiraso chakudya ankachita empower fetereza naye makasu nawo. Lero ndingakupasani chitsanzo, mprisoni akaida kumera zilonda tu sakusintha nutrition, nyemba kulibe or even timalo toti akulima ndiwo zapano kulibe akungu asunga throughout kanti 20 years kumango asunga. Pamene maiko anzathu mwina chakudya cha mchipatala bwezi chikulimidwa ndi nani? akaidi. Koma zimenezo kuno kulibe. Timaichita sideline human capital. Sinamba mandia boma lili pano lilayamba kugwiza ntchito akaidi ndi azilima chimanga. Kodi ine sindakhala wako? Oye pacha. Nakhala wako. Yes. Ndaiwa. Kono ndo twati. Mapero ali mati. Ndesi ndakabekhala lili ukoti. Unakhala wako? Nakhala wako. Unalima kangati? Namba zambiri. Sinalime nali masiku ochepa. Koma nkatimo kumangidwa kucha. Kwandipangisa kuti ndivumbule zambiri. Ndezambiri tikambirana mtsogolomu pankhani yamene zikuyenera kukhalira pankhani ya nkhani za ndende chifukwatu anthu akunyenchera kuti diet. Namba so pali interview winake anakhala mu ndendemo kwa kanthawi mpaka namanena kuti tumenero ife tinafuna kupanga strike ino lipi chakudya chakaidi sichumatani sichumabwera tumenero mpaka na ufa unabwera nato mzira chimanga mpaka nawo zakuti chimanga kukhauka mwigonye ngati kuti tuone otherwise lero tiphanya bizo ndiviruka.
so nkhani imene munayo ndiona ineyo muli ndumbu nali kadimo mukuvomerezana ndi anayankhula amene ali kaidimo palawapi izizi zochita kuziona ni maso yenyanga ali popeza kuti ndine wokonda kuyankhula nditafika kumalo kuti akaidi anandilandira more kundipasa malo sinagone mashamba pashamba hayi anena kuti iwe ni munthu wofunikira mmene wabwera kuno ndi chisomo mwina mulungu wakutumiza kutenga kunjako kapita tsiku limenelo nkuti akudandaula kuti sanadye mukwana zinanditengerera unyamuka ukakumana ndawo si andende ukafusa pachayangatu ilibe ebola tidafusa abwana ndafika muno ine worako komanso ineso otandizirake kuti asakale wofinyika kodi ifundo nachimanga mwati ntiani umfa wasakuteseka anana kuti iyayi chimangale chinacha koma mawa ufa ukalondarani ani tsiku losatira ndaona kuti akaili achakusangala kuti simfanana kupanga ni transfer kapena iyayi anali maprocedure mmene achitira pakani ya milandu kuti ndikapezeka kukoti ndipempepero ndifake ndili kunjakuno ndine wape ine muziyampa mosama fana ngasimbukwenda ndi belo ntumbu kukamba za kusamala dziko ngati sikupezeka wina wake woyika moyo wake panjanja ndeti dziko siliwongoka inu ngati panopa presenter wa programu iyi komanso munachitika mwayi munali ku parliament mukuona mmene zikuyendera ndi mmene chisokonezo chimayendera kuti china chake chachilungamo chibombonezeke ndiye agenda ya 2063 ngati andale watu andale ife ndipemba ife ni chipani cha TPP ndamva manifesto wao koma sinasandule ndisakupempaniso kuti ndibwere pano tiyasandule ndendamva manifesto achipani cholamula ichi cha Dr. Lazarus Magathi chakwera pasi pale MCP koma sana chite focus kwambiri pangani ya zaulimi I mean MCP manifesto ya MCP sakuchita tako kwambiri ngani ya chani ya ulimi ndio ndikumakana chiluda kodi ngatandalewa sakutenga phunziro na mmene alekerera kuyendesa dziko ayikatu manifesto ya ulimi ngoti ulimi wake ukhanga ndi ulimi wana sakuti munthu ukabereka mwana uzikalandira 500,000 ndi ulimiso kuteko ndinamumva unaka kunena kuti akuti kamuzu ankanena kuti chuma chili munthaka akuti pano iye ayi chuma sichili munthaka wangobereka ukuku 500 mmene alipangira devaluation now and then ndirama ija it's useless and pamene pachapa pagona ndali ilo akuwuzani kuti mukabereka mwana banja lamu likhalira kuti munachita register yezamba masintha nantha mafusa akuti pano mwaye achakwera ndi amalilime musali wake achakwera nga amalilime anazowera malime kumpingo andi dziko ili akumayendetsa ngati chopereka chambani zoti dzikoli limafuna kuchita fix economy mwanzeru zaiwe weka zimenezo mwachakwera mulimi ndiye ineyo kutambasula kwanga nkhani ya ulimi mu agenda 2063 zipani zimene zitenge mpando huu pa 16 ipa chifukwa ndikukayika kuti ziphinjo zimene aziona anthu ndi njalayi kulephera kochita maintain ulimi kaya wantilira kaya ndi wakaso kulepherekaso chifukwa cha mitengo ya fetereza wasabusire amakalandira April takaliza zikuyenda sizinachitikepo madaka kuti fetereza amayina kuti mu January fetereza wa season imeneyo muli naye kale osati April fetereza wa season yati ngomati kodi anthu ophunzira ine chifukwa ife matitenga mbuli kodi
my university, my college, munapitira kuphunzira how to destroy a country. Ni masangala ndi ulalikwa malemu Shadri Kwambi. Yes. Mwawose mtende. Akusalima. Kuti mbuli zimene zaononga dziko ndi mbuli zimene zapita ku school. Exactly. Izi zikuoneka. Chifukwa mbuli zimene amatenga kuti ife mbuli osazidikira sitigwira ntchito, sitigwira ndalama. Exactly. Ayi. Sitiyendetsa chuma cha dziko lino. Ayi. Amene mati mwapita ku school mwaolesa kuti awe ma PhD ndi amene aononga dziko. PhD basi ozambo onongera dziko. Lero tikumva kuti akuita na anthu umapasa ma 50,000. Oni 50,000 imene iwanisabe ukula pakira la fertilizer. Kutewa mfumu Lundu ana yankhula chilungamo kuti bana mwatitana kuno kusanjika kuti tidzakuoneni akutero kuyankha kwawo. Ndinaisa Mwatipasa ma 50,000 kwache. Chomvesa chisoni chuli ondana mwatipasa yo tumbaje makasiruka chikwana. And for your own information, mene tunena pano tumbala chita accelerate lili by 80,000 50 kg. dadumba kompano si Kompano takalowe ni mplanta yamo olompide mulimbi yeye ni malima jambi bila ni Mangochi ila mresi na teori kuni maloshi magaji mulimanya matano akafuse 80,000 panoba close to sinafika August ile September October mu season ya kuyokorora hii kuyosa kumunda ubidisa ngokwe koma sili chonchi nanga kukafika December January February chifika 200,000 tumbala jambi olendo uno mwena tu tiembekeze ndarisomene mulungu ati basi kuchoka pa 16 kuti mwina kubwera maganizo anyu wani koma kuti zipitirire izi zili pano zizi chimanga achituti kula 200,000 50 kg ndikunenesa ndikulumbira ndionese mundionesese ndikulumbira tikula 200,000 amawe yamba kwawo ndipo ndikuona ngati 16 September akuona kuchedwa chifukwa muona lero mmene mapanga interview kuti amalawi analonjezedwa kuti azidya katatu koma pano na amalawi akukhala njala katatu mawa masana mazuro njala inieni yomati wakunyumba kama kuimbira foni ndikumakwiye kuiona foni malemba first grade my sweetheart koma hane kumaiwa pa foni muone chimene amachita mahanewa amakutumizira message sama ndinoti ndirama angokuza kuti hane ufa wata yes mwalimuone zosezo zikukuza ku ngani ya ulimi power mind ya utsogolezi ikusogolewa malilime ochoka oligera chambani muntu nthawi yonseyi wazolowera ndipo amawawe afingi tikamasanga atsogoleri zikhanto changa mungando ochenjera kumaona kuti kodi munthu uyu leader what is the record imene wapanga mbuyo mose kuti afike pano wapanga chani wagwira ntchito yanji zikhala ndi proper track record ya mtsogoleri ubwene wake ndikundwene makamba ubwene wake pamalawi tikamaka vota tiyenera kukumbukira achakwera nati saziwa zambiri ananenatiduoka iyo ntchito imene zanagwira ntchito kuchipiku basi iyo perekera matope ndi chalichi asa nando kuchipiku anaperekera ku matope mukapita mauchene masambanchezo kolini zokazoka muona zomena kuti mukupereka anthu kuti experience alibe kuti kodi timayendetsa bwanji munthu has not built anything ndi mwampatsa amalawi mwagomedwa mwampatsa udindo ntchito yake yenyewe imene akudziwa value ya ndalama samaidziwa wazolowera zongulani zongolandira tindazibusa ena kuti ndanzeru oti ndi anthu a business wadziwa andamapanga zinthu zooneka akupindulira dziko koma apa sindinamvekuti anapanga ku business ina yake chambire ine ndo a president wa nazi wa 1988 kumangochi anali translator
interpreter wa maremu Dr. Daniel Chef amene anakazikitsa Assemblies of God muno Malawi. Koma kayankhulidwe kawo ndi zimene zikuchitika basi sinemaziwa kuti mbuzi amakhumudwitsa sazibusa inu zoona ukagula majani zina la gari moto TX ena ma VX amene na mazingati moja kaya panopa imodzi sili 500 chakuti million. Kodi imene chayo itangotengedwa kuti amene akuzipereka pa ulimi tikulira maota pampu awa azipopa madzi ndi kumalima along the lake or along the river. Olokuli ndama medi kutiba ngazoti system wa fertilizer kuti anthu amene akupopa akamaliza kupopa akaindi input ma farm input abwino kuti tipange wini kuti tikakolola ichichi fanga tikugula chakudya mochipa ndekuti 1 matenda sitikhala nawo 2 tikakolola lepo yamba kapasana mphamvu azikolola lepo ziwiri china tizikolola choti tije china tikolola choti chipite afuna nisopagama kuna kuti tinayesera tu kupeza tsogolero masomphenya onga otero mzimu wawo usemumtendere maremu bingu wa Mutharika analowa pampando 2004 menene kati 2005 mbili yanjana kumala wetuna nayo ndikumbuka anatenga chakudya kutumiza ku Haiti kutachitika zovuta ngani ya chivomezi anatenga chakudya kupeleka ku Zimbabwe anawina World Food Security Award from UN. Kodi asokolele na wakata tina wapa zimene zamasirira kuti awine World Food Security Award yo yesankali muzaja gatatu ndina ngati kuombe banjala gatatu mamawa masana mazuru mizimu ando asimaya kumanga mipango pamipa kuti madumbu asavuti azimaya kuno akukhalira chinangwa ndipo tingoyamika kuti mugaya malo anayikonda motani kupirira anachulusa chinangwa ndi mbatata zimene akakupulumukira pano tipite ku break tikamabwera tipitiliza ndili ndi Lyton Mangochi munthu amene amayima pa chilungamo samaopa sanyengerera ali ndi belo nthumba ali mapelo awiri thumba koma iyeyo ndi munthu oti wayima nji pa chilungamo kukambirana nkhani ya ulimi mmene ukuyendera kuti nthawi imene Profesa Arthur Mutharika amatuluka mboma 2019 kuti thumba la fertilizer lili pa 17,500 komanso kuti thumba la chimanga lili pa 7,000 kwacha komanso amagadi amalandira salary yawo 35,000 kuchoweza kuti pa 35,000 kwacha gadi amatha kugula matumba 5 achimanga. Lero mulamuliro olephera magadi akulandira 70 to 100,000 koma akugula thumba limodzi la chimanga pa thumba la chimanga pano lili pa 80,000. Mbali ya chimini imene funa kukamba ndi Mangochi ndi nkhani ya za migodi. Kodi mining kumalawi kunoko in terms of agenda 2063 tikuyendesa bwanji nanga tingatani nanga si anthu tukauza 2063 kutali kwambiri kulazembelezera momwe tauze za pano ora ndizizukulu sizuziwa tizakhalako sizuziwika nanga si njala kuli njala tukaleka kukoza kwa agriculture kuti mina kapena ku mining kuzingatheka. Ine ndikumbuka kuti time imene Professor Arthur Mutharika ali mtsogoleri china chilichonsecho chinali simple kwambiri mafika kusima mpaka umata ile agaro koma nzovuta lero lino fertilizer amene anati 4,000 enkantu awawa ali ndikumva kuja kumene ali mmebo ali kwa mmebo pena pake kukhala kwa kanisa kwa maonera paka pano paneyo masipisha onasiya kumvera yokuza kuya awawa pano pasisitejo nasiya kumvera ama ndikisa kuti au anthu amene
mafactory ya fertilizer amadziwana nawo amayankhulana nawo pamatero utupacha fertilizer pita akunena kuti 17,500 iwama 4,000 enkant lero fertilizer 159,000 kwacha pita wajalo si muntu wapa andi ndakakonda kuti azipaniwo akamapanga campaign azichita play speech ya awawa olepera ya 4,500 kuti anthu azidzimuke chifukwa omwewa ndi achinyenga pozisi amati ayi nkhani za migodi sizikuyenda bwino boma lija Profesa Azapita Mutharika limapondereza ife tisaika zonse pambalambanda palibe chimene tikuchiona chili pambalambanda lero za migodi palibe posera patinamva pa masamba anchezo akunena za lithium miyala ina yake apezeka kukasiya kwawo kwa president wa ali pano kunena kuti ati isachita eni annually 650 million US dollars profit pa chaka chimodzi koma ngani imene iyi saikamba pambambanda pacha kodi azungu akuti azidziwe zimenezi kuti kumene kuli lithium ndi mwala winaso ndikulepera kukumbuka tikakakukula tikauona mwalawo programu inayo tisapitiriza anazidziwa bwanji amene akugwirizana nawo pano ndani ndi chifukwa chani sakuzika pambalambanda kunotu ndili ndi vuto titati utsogoleri mwina ungabwere pa 16 September makamaka ndikusilira amene ndikuonera ndikumvera za manifesto ya Peter Mutharika ya TPP pena pake mkhangati akhanangati akufuna tsono zinthu zikhale pambalambanda andi anthu awa zikusonyeza kuti ali cholinga chodzawombola Malawi zikuoneka kuti anthu amene wafana amene alili Malawi pano akufunika abulide pamoto anthu amene angamphule pamoto ndi amene wa Profesa Azapita Mutharika kutengera kuti ntchito yake imene ayigwirira ngatiso chingakombera naye Joyce pano nati tibwere kumgwirizano umene achihana anena kale akuyakaya jihana ndipo tayamikire kwambiri ino jihana kuti aonetsa moyo wabwino wonena kuti nanga tingatsogoleri opanda jera ofuna kutumikira Malawi namba 1 akhale mgulu lake imene ndiye kumene kuku tikukunenaku kuti kuli maipanda kuli Profesa Azapita Mutharika proven leadership yes ndiye kuli ainokishana anthu atatu omwe wawa atangoti ayiphika atipakulira zakupyala chifukwa onse wati international network and worldwide mukakamba za fertilizazo inokishana singani wani mazoti right honorable inokishana business awo amapangira Zimbabwe, South Africa, Botswana, Namibia amapanga supply mpaka ku Zambia ngani yake distribution fertilizer nditangomva kuti achihana azichepetsa afuna kugwira ntchito ndi ABM under TPP ine ndinatsekuka tukuntima chimwemwe chinandizadza kuti basi Malawi uja akupita ku Canada osakhala Bagamoyo kumene tili pano opposite munthu wapagome ngumatengera anthu ku Bagamoyo slavery wanena momveka bwino kuti anakwera pamwamba paphiri la mulanje ndipo wakaona promised land ndipo akutitenga tonse akutinyamula akupita nafe kuti andi pamwamba paphiri la mulanjepo pasiso paliza migodi nkhani yokupita kumeneko ngati talina mu social media ndinamva kuti mwana wamkulu wina wake mmodzi wanoka zimene mtandauzi wapangira malo kumulanjepo ndiye wakapezazo ndiye jere imene tikulika nawo ngani ya migodi ikhali pambalambanda izi zomabisa zinthu kukasiya izi kwa malembo penazo ndinati pa stock exchange kakuti amafuna kupanga lezi ndiramu kumalawi kujani kwamba nimeona ngati zabodza ayi kumayi ndicho koma munamvapo
apuleza kama bana za nama kuti ati malaya isa kamwele kisendira ngama yako kina kwa drama basi kodi kaka kudi kani jana kudi mzi mpaka leo kudi si MPC mabobweta zabili siku maya kula zimenezi sangana kuli kwa machito ulimba na DPM OEPM ya kudwala mai Joyce Banda ya kuchita mwaudi nanga izizi zora kwikazi akuzipimba kwanji kodi tu amaya kunena kuti musavutike professor ndio muona watu kwa amini sana ali solid iko sasa ali solid mpakulu anapenda ndo ndio akuti komando mmene bali bana jana zingo lya hapa VM muziki hapa Bluetooth speaker ife vote hata mawaja pangana zonda mtu katika professor hata kutalika kodi chofutikira ndi chiyani mukamfutise muntu oti ubwino wake tinaona kale asinkaso nazungulira dziko lonse kana ngati awati nyamata analipo ali mabible manje popanga kampeni kuti chili chose 4000 katu chowafutira ndishani amara pesa yangu it's a matter of compare alisanga sakambili honorable Chihana to afford akuti kodi professor yongari mufuna zakafanya nya kapena zikazima kwacha kwenao kumunda kwacha kwera iye yonde kulamula dziko akuzwa kaya ndikale proven track record kodi even jika mabira ntchito amada tabwesa di CV yani ntchito mumaziwa chani yes professor professor skuli apa mamba kwambiri yakunja anaphunzira bwino aphunzana kumeneko atakwera kumalayo kuno inflation single digit yes ma interest rates kukhala chipa and I think izi zino zilibwerese ku mbali ina kuti misongo taxation ndi ma tariffs kumalayo kunoko zikwenda majifanta ya professor Arthur Mutharika bwana misongo inali yotsikirako inflation ya pomwepo sugar mene tukumulira lero sawo sitikuoda kwazo tikuziroza toka watiroza ndi chakwera chakwera waroza Malawi kuti asamamwe ishuka asamamwe ndi muna zifanya ndani yake pamene utsogoleri unali manja mwa Professor Arthur Mutharika traki misongo domestic imatoledwa 3.9 chakuti milioni almost 4 million yes sugar utetimangula 300 chakuti 600 chakuti akukwera achakwera ndi kutha kwawo kwa Pagome akudumbisa msongo uja kufika pa 12 million kuchoka pa irovo tu kuchoka mudwangwa kuti ukapite pasika MRI kutolera 12 million pa track imodzi ngati ndi kunama mbungugulu muone kuti olumafuse ama wholesale kuti tauye ni domestic mulipira singati ujeni MRI mukamali kusa track ya sugar ndemu ugalisa kuti sugar pamenepo angachipeso Professor Mutharika amatani kuti ugu azitulusa 4 million pa track zimene anzathu amalilimewa akupangisa kuti mpaka na 12 million pa track. Professor Mutharika mngona ngati amapanga branch sina pese mai andikana nawa professor koma ineyo ndi masata dziko mmene likuyendera nakafufuza kana kali kosi kuti tione shugayo saodedwa kunja alikonkuno chikuchitika ndi chani wena wakana ndionesa chisisi kuti gwero la mafuta ndikiti kumisongo matarifi wakwera misongo zimene ziso zopangisa kuti foreign investors azichita mantha kubwera muti nanga si akongola kwambiri ndalama loko maroko banks ali kongolaso domestic borrowing imene ma interest agalo kwera kwambiri chifukwa chani mwana nakanye nepekije alibe anthu ozola nawo kunja kuti akhoza wako ngoza ndalama mwina atu anakhala malemu Dr. Daniel Shefali Moyo amene anayambisa mpingo wa assemblies mwina anakapezera management koma ndi zero achakwera ndi zero ndipo ndimadabwa pali maminista ena akhalapo mayima pa podium
chichewa timatisa pasanja ndikumalalika kutsindika za chitukuko za ubwino zimene zikuchitika boma lawo koma upita pa ground zero. Kodi si atenga vice president akuti kanali minister of trade talifi makwera iya likonko minister of trade ujayo vitumbiko mumba inamena uchasini gomeka alindika moyo kakuti chimene walamula chikale chiti chosatsutsika munthu muzampeze yako mukamuyang'anisisa mayankhulidwe ake muzamusitadatsanga ndi chifukwa chake apolisi amatha kugwira mbava zimene zinakachola nyumba usiku wopanda iwo kukhalako chifukwa cha uchitika cha mbava zija mwina afika pamalo kupulumuwa kutani pompasa kwambiri ndiye moyo wa mumba mukumbuka bani wodaija yabweresa zipinjo kwa mara bani wodaija kutinakonza matemo kukaronga session isinthidwe atsogolere mukubwera pa 16 September tango sindanizi muone ma foreign investors abwere muno 1 million job ija izakala mbili yakali izakala mwina 5 million job creation mapinda kusokoro kupira kusokoro sisa madama za kwantere zia kwantere fosa uzaneka paka tikakumbutsa zikwati utsogolerwati kodi nkhani imeneyi yazikwanje ndi rule of law kumalawi kuno zikuyenda bwanji chifukwa muona kuti profesa akapita Mutharika 2020 ija anthu analola kupanga demonstration. Yes. Atanenaso kuti tikavoteso kachiwiri sanapange mavuvu. Atanenaso kuti awinandi achina kwantere sanapange mavuvu anachoka. Koma pano naona ma civil servants amafuna kudandaula. Chinaenda ndaona hapa lero mpaka na lero amana amene anamiwa zituzi zili nazo mpaka na lero chilonjezeni ya president uli akwantere akamatoka kunja akamabwera within 24 hours akakhala gwira anthu akwatika kugwira muna amene akamene anthu amene anathawa mukachaona koro anthu akudandaula mudzi kuti mwanayo akutibera ndiye koro usamachita kana muzoti zimene amabazo amakapindula nawo koro koro limapindula nawo ndizosatheka. Inspector General wa polisi alipo Mayora komanso tili department ya CID ikutabwanji kukagwira house breaker kapena burglary wafuti kureference kwati amene zithunzi pa masamba anchezo zimaonesa kuti yombobewa kuti komanso mafoni kumayimbirana anthu amaponya ndizo ndizomvetsa chisoni 2020 ija anthu akamapita kumademo amapezeka kuti asilikali akawaperekeza nkhani manifestation kwambiri ndi ya kumenyedwa kwa anamiwa amenyedwa ndithu asilikali alipomo mukuziona kuti pamenepa anthu ali ndi ufulu kuti apange mademo kumalawi kuno tikapanga compare ndi mmene ufulu umene profesa akapita Mutharika amapereka ndi ufulu umene uperekedwa pano mukuziona kuti zinthu zili motani 2020 chikhala kuti achakwera adali pampano ndikuchula pa achakwera inu mundione IMCP mundione chikhala achakwera anali pampano izizi bwezi zili vice versa bwezi anthu atafa muna yes anakalamula kuombera anakalamula kuombera Professor Arthur Peter Mutharika ndikumpasa salute proven leader amene uja ndi statesman abambotu akati statesman sizitengera mpwepwa Professor Arthur Peter Mutharika mbiri yake mdziko muno chizafufutika despite kukhala president Sanji kamuleko kaluwa pa program kompano amene anakamba kunena kuti and the reason why I will agree with you kuti Professor Arthur Mutharika ndi statesman akuti nthawi imeneyo 1993 imene amapanga kuti tupanga constitution ya Malawi
iyo ndi kupangira mwansanga anayang'ana anthu amene ali ndi ukadaulo odziwa maloya apa mwamba odziwa constitutional law. Andi kumalawi kunoko munthu amene anaona kuti katswiri na matetule anali Profesa Mutharika. Anthu ampanga chipongwe 2020 sanalimbane nawo anangochoka. Pano a profesa anthu amapempha kuti mukaime akubwereranso kuzavomereza statesman angaposi pamenepo anakawina lona kaenda kana kuti malawi kunandipanga chipongwe pa 2020 anangoperekera manominations paper kubengi kuti pamene pachatu amalawi akutenga president dziko muno ndi profesa mpulumutsi inde akutenga nga president wanafanya ndisana kapoti inde koma ndamva chisoni kunena kuti kunali DPP manifesto launch ma TV sana kugwira ntchito akutika network inasokonekera kumera kwa makra zinakaa panji sisokonekera yachakwera sisokonekera koma ya opposition ndizomvetsa chisoni kuna kuti anthu madirekta ena ma institution akuyuzira koma aziwezi nthawi ndikanyamata nthawi ndakuonani kumapereko nthathu sikulola ndakuonani munapita kumakanjira komanso munapita kukaona njanji chitukuko chimene IMCP apanga zitukuko zimene zikuoneka bwanji m'maso zomvetsa chisoni kunena kuti nditapita kumsanji kulowashire ninakalowa mpaka Mozambique ndikumene njanji ikuoneka kuti ili function njanji anamanga awa vitumbiko mumba ndi timu yako vitumbiko mumba kulephera kumanga njanji kumangowonjezera mtengo wa macharges aitani a contract imene kuchoka pa 60 kusafika 130 billion ine ndakaona ndi maso pa ground kuli bwanji kumene kusafika yes ndipo zisatengera wina wake kupita kukanamiza wanthu kumakanjira kwaona kupusa nchi yawo 0/10 olodoto limodzi moti $20 million anakatenga fa parliament napanga approve $20 million yes inakatengedwa se uone kilomita suna pangidwe kumakanjira mwena ndicha iyo magaliro ku state house ma 50,000 amakana arundu aja kulake ndili zimene zonso zapangisa mabanki kukhala bankrupt ukapita ku banki lero akuuza kuti ubuke ndalama kanga kubuka matisi kashi yako apakali yako ndio tikamaenda between 2004 mpaka 2009 timaenda travelers checks zima Thomas chanja ngeze but umaita kubuka kuruka tenge kashi yako 3 million 10 million wina wakana ndimbira ile wa 8 million akuti ndata mwezi sako nditano ndinkatenga banki ya ikulu imene imadziwika kuti ndi anamandwa lero ali bankrupt peti kashi mulipo ndalama za nkaputi mwina atuza bwino akachoka mbomamu kuti zinapita kuti mau anu omaliza Mangochi tisanatseke programu iyi ndioti chani kwa Malawi metu kavota pa 16 September pano inetu ndipempha Malawi aliyese amene anayenezedwa kulandira kovotera kacha si mwana mavutowa taona limodzi dziko ili tanamizidwa nthawi yayitali kwa zaka 5 tikachita kumpeya ndi ulamuliro winawu unali kumbuyo wa profesa sizidafike tupotere zikusonyeza kuti izi sizoti nkumanga bwerezaso kuzivoterayi Amalawi mutu wako umasanza weka bulangata ili mutu kaigwirise ntchito pa 16 September ngobe acha kwereka khala pafupi nditambala wakuda ndiyanguda ndi mtima wonse omveratu tuyamikeni kwambiri Mangochi kuti munapeza nthawi kubwera poti manifesto ya DPP yangotuluka kumene tifuna ndithu tikaini tsiku loti tidzayilongosole kuitambasula kuti kodi
mmene mumulizotani mumuliza mbiri za ulimita pangazija pano ma school osati kuti akuta ku school mwana basi ka school fund tachosa school fund balile ku secondary school kulibe zoti mwana anapita ku maiso zolipira polika zolipira kumaneko kupita mwana tikati school ya ulele chifo sichikaleza ni cha ulele komanso kholo limene mwana wake sili kumpitiza ku school liva mlandu so sisi kutungopanga school ya ulele komanso tepanga kuti kale mandatory school ija wala kuti kholo lile ngalo sisi kuti mwana wake apita kuti ku school omveratu pamene pandi pamapeto pa program yathu ife kuno TPB podcast dan hamene tikufuna kuauza Malawi chilungamo cha proven leadership ya Professor Arthur Mutharika malingana ndi ntchito zimene professor amagwira atuuza Mangochi mumveka kunena kuti Professor Arthur Mutharika ndi statesman utenga umene wa statesman unabwera kusokale pano ndiona mukamulepo kaluwa kunena kuti nthawi imene tinkakupanga constitution Professor Arthur Mutharika anazichepesa kubwa uzapangana constitution ya Malawi 1993-1994 zisakuziwika kuti some years later, some 15-20 years later adzafunika kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Lero Professor Arthur Mutharika anapangidwa chipongwe wavomerezanso kuti atumikira Malawi. Ine nimeona ngati kuti Mulungu amafuna kugwira ntchito ndife anthu a ku Malawi tione chinthu chimodzi. Professor Arthur Mutharika wapatsidwa nzeru kuchoka kwa Mulungu kuti asankhe Mai Jane Anza amene ankafuna kupulumutsa Malawi 2019 koma Malawi kusamba Jane Anza anakuuza ni straight Malawi ndakusambira ni manje mistake mukupanga pano muzaona tsiku lina lero Malawi akulira sugar amene analipa 300 kwa doja lero alipa 6000 koma sakupezeka fertilizer wa 17000 lero alipa 159000 sakupezeka sugar ndi anthu yokhaba nzeri kulundu cement analipa 7000 lero alipa 32000 chimanga chinalipa 7000 kwa yechi lero chilipa 80000 kusonyeza unena kuti under the leadership of Professor Arthur Mutharika the wise and dynamic leadership with experience connections and network all over the world imata kutubweresera forex yambiri yotsika mtengo koma lero kupita ku bank forex kulibe kwacha imene kusowa kulipezeke fertilizer kulibe fuel Malawi tisaposisike kuti fuel abwete nilokhala ndi forex fuel lero mizere yakaniso yayamba wina amene amaenda nawo limodzi manganya kanthu mmatindo wa drama koma mu drama mwake kwanena chikunena kuti fertilizer sizomauza anthu pa 16 September Amalawi akasankha ikakhala nkhani yonena kuti tipitirize kukhala pa nzere wa mafuta kapena tichoke tipitirize kulipira ma school fees kapena tichotse tipitirize kulipira ma school fund kapena tichotse tipitirize kugula fertilizer pa 150000 kapena tichotse chisankho chili ndife Amalawi 16 September koma ine ndi abanja langa tonse tagwirizana kuno wathu ndi Professor Arthur Mutharika Jane Anza DPP. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.